Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 5 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surki. Amerikar hókumotor báfa sinta Bormá decóitta zulúm rukíbor. ARSA Mog bagir larer hámla. Myanmar NUG-r aros Malaysiare Bormar militaryre saf dibor. Bangladecor hókumotor aros Sheikh Hasinare dóribor kucíc. Fortify Rights-or aros Bormar militaryre ICC tulibor. Bangladecor hókumotor perecan, Rohingyar racon homaibor báfa sinta. Myanmar Military Council-or torfóttun Bormar bútore insaniyotor hélafor bara zulúm ókkol gorí aiyér dé mamala híinore tahkikat gorí zaibolla bóli Amerikar President Donald Trump-or hókumotor Republican-or uore parliament-or zimmadar Mister Todd Young edde héndilla Democracy Party-r uore zimmadar Ben edde NUG-r hókumotor toitte President Duwa Lashi-r hókumotor Foreign Minister Mister Zima Aung edde NUG-r hókumotor hotá hoiya zimmadar Kyaw Zaw edde héndilla Democracy edde international dórmor zimmadar Stephen edde héndilla kissú Rohingyar daittor hottú yó beca beci Rohingyar mamalar de Bormar bútore Bormar decóitta de héndilla Christian dórmo manedde ítarar uore zulúm beca beci gorédde mamala ínore tahkikat gorí zaibolla de Bormar bútore sóiyi democracy de military zulúm gorédde hítarare action loibolla bóli Republic de Democracy Americanor hókumotor daittor hottún mocora goijjé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State, Maungdaw, Buthidaung, Maungdaw hoóde rasta híinore muúmikká Mog bagiye sák gorína manúic ókkol azad gorí faribólla rasta gorí di aileyó, héndilla Rohingya freedom fighter ARSA de héndilla Mog bagir dhaiyór bútore larái ókkol soledde hálot loina Mogor dhai ókkol bicí ferecanit asé buliyó héndilla Mogor torfóttun elan gorédde híyanor fuáñtina ARSA torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyédde íbar modé Rakhain ókkol bicí ferecanit asé buli hoi Mog bagir dhaiyór hañsé aros gorédde híyanor fuáñtina. Ar saidor torfóttun ehónor thaimor modé Mog bagir dhaiye Maungdaw de Buthidaung elakar modé Rohingya ókkolore beca beci talac edde héndilla óiya noiya mamala diyóna Rohingya ókkolore loizar goidde híyanot Rohingya janore basanodde muúmikká Arkanor modé tákon bicí muckilor hálotor modé mukabela gorá forer buliyó ferecanir sáñte Arkan Times-or modé report goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé kissú zaga ókkolor modé ARSA de héndilla Mog bagir dhai loi butijja larái soler buliyó Mog bagir dhai torfóttun elan goijjé. Yián óiye de ARSA Myanmar report. ASEAN decór sodar Malaysiar zimmadar Mister Hashim Bormar rajdán Naypyidaw modé sófor goríbo de íbar modé Myanmar NUG toitte President Duwa Lashi-r hókumotor torfóttun Bormar militaryre saf di zaibolla bóli ASEAN decór zimmadar Malaysiar zimmadarore aros goijjé de híyanor fuáñtiyóna. Héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje de hókumot boni aibólla kucíc gorédde NUG de ERSO hóde dhai íbar loiyó muúmikká mocora gorí zaibolla bóli hoileyó héndilla Malaysiar daittor hottún kanuni elan goijjé de héndilla nai de híyanor fuáñtiyóna. Héndilla military hélaf hátiyar dóijje de Bormar dhai zibá ERSO hóde íba muúmikká NUG de military councilore hótom gorí zaibolla kucíc gorí aiyér de héndilla dhai íbar loi mocora goríbolla yó aros goijjé de híyanor fuáñtiyóna. Indonesia, Brunei, Cambodia, héndilla Laos torfóttun ASEAN-or fañssán corotor uore Bormar mamalare hól gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modé insaniyotor hélafor bara de beca beci manúic ól kotole am gorí decóre lutfat goijjé de mamala loina Interpol fulicor torfóttun muúmikká notice zari gorí Sheikh Hasinare arrest dóribolla bóli India modé zai toitta sáhara loi de héndilla Sheikh Hasinare dóri zai zaibolla buli Doktor Muhammod Yunusor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtena. Héndilla Bangladecor hókumotor toitta daiyókkol házir óiye dé éçe bútore Home Advisor Jahangir Alom de, Special Assistant Chief Advisor Khuda de, héndilla Home Secretary Nasimul Gani de, héndilla fulicor zimmadar BGB de, RAB de, DMP de, Coast Guard de, Special Branch ókkol házir óiye dé yíanor fúañtena. Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinare Interpolor torfóttun muúmikká kanunor torof dóriyena héndilla Bangladecor modde wafes foóñsai dibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé Dhakar report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror bútottin Mongdottu Bangladecót foóñsai dibolla dalal odde Mog bagir dhaye kucíc goríyona Rohingya ekzonor fisé 15 lakor uore foijjonto thiañ loiyona héndilla Bangladecót foóñsai dibolla kucíc gorédde íbar modde kessú Rohingyar dalal ókkol asé buliyó Arakan State Mongdor bútottin ferecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla Arakan State or bútottin Mongdor de Buthidaung de oinno cóor ókkolottun Rohingya ókkolore Arakanor bútottin ekzon no táki neli zaibolla buli dalal odde Mog bagir dhai loiyona kucíc gorí aiyér dé éçe bútore kessúre Bangladecót foóñsai der ar kessúre doriyar laine Indonesia, Malaysia, Thailand de atarafor decót nelai dedde. Héndilla hálotor modde beci Rohingyar gura fuain ókkol, bura manúic ókkol beci ferecani hálotor modde mukabela gorá foredde yíanor fúañtena. Arakan State or bútore Rohingyalla buli honó zanor odde honó maldolor hefazot nai de yíanor fúañtena. Duniyair torfóttun mabela inore diyan di zaibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé Mongdo Myanmar report. Myanmar Military Council or torfóttun Sagaing cóor Botalong Sipa hóde fara yíanor modde military ye berahmir sáte héndilla gar jisimore alok alok gorí kotole amodde zulum gorí maijjé dé mabela yíanore sobutor sáte Fortify Rights or director de insaniyotor hókor daittor hottún mabela yíanoré sobutor sáte ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khanor hókumotor hañsé foóñsaiyóna ICC torhottún mabela yíanoré tahkikat gorí military re kanunor torof dóriyóna sáñda di zaibolla de berahmidor sáte decóttar uore bodi jisim loiyóna héndilla zulum gorédde hínor action loiyóna ruki zaibolla buli Fortify Rights or torhottún aros goijjé. Borma agagura de Rohingya lóti cúru gorí héndilla dórmo de héndilla zat forok no gorí military ye nizor power re thikai rakíbolla buli bicí zulum gorédde yían oboddacor bara óiye de híanor fúañtila sobutor sáte ICC torhottún action lon zoruri buliyó Fortify Rights e dorhás goijjé. Yían óiye de ICC report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussain de héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingyalla mumikká duniyait de Americanor torhottún ration haçi di zaibo hoódde mabela yíanor uore Rohingyalla bicí luksán de ferecani hálotor modde mukabela gorí za foribó buliyó Bangladecor toitta hókumotor torhottún ferecanir sáte international daire húciyari di di híbar modde héndilla Bangladecor hókumotor toitta Foreign Minister Hussain de héndilla Dhaka University International Relationship Department or zimmadar Professor Ali yó mocuwara goijjé de híanor fúañtila Amerikar President Donald Trump or hókumotor hottún USAID insaniyotor modot goijjé de dai íba ehón becá-becí dec ókkolor modde bon gorá de ruká giyé de hálot loiyóna Rohingyar uore yó becá-becí ferecani asór fori fare de híanolla buli Rohingyar mabela hoódde yían Bangladecolla fuza no, fura duniyalla fuza buliyó Bangladecor hókumotor hottún aros goijjé de híanor fúañtila mumikká ration homi aiyédde óile Rohingyar hálot bicí hóraf ódde ar Bangladecor torhottún ferecani hálotor modde mukabela gorí za foribó buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Arkan Times torhottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.